niimoodi. No. See oli hobune. See on sõdur. Ja, aga võtma nüüd ei tiia. Kuule, see on vist mänegi lipp. See on vist. Ka see oli lipp. Ei lipp, ei ole lippul oli. Äkki oli odav. No ma jõin nii. See on, mis ta on suurtük või? Ja midagi säänest. Aga siin ei ole, siin ma jah, aga see on tegelikult male mäng kutsuti. Kus ne hobuse ja ne sõduri ja ne oli. See on praegu. See oli male mäng. See on mängiti siis niimoodi. Ühe oli mustad, teise valge, poole peal mustad, poole peal valged, näiteks niimoodi. Pool on musta pool valged. No siis ne oma domino. No neid on siis kahkas oli 24 kokku. Ma ei tea, kui palju neid oli. Kuus oli kõige suurem. Kuus on kõige suurem. No näed, pannakse niiviisi mängiti. Ja 0-0 need olid 7. Ja siis niiviisi, siis kui võtad maast ühe nuppu niiviisi, siis peab minema ja siis nagu näed, siin on no, kuus peab minema siis nagu kuuega kokku. Aga nii et ja siis niiviisi saad võtad, paned noh. Ja osa on siin nagu osadel on päris tühi, niiviisi siis tühi peab tühjaga saad alustama ja ongi tühjaga. Tühja ruuduga. Aga siin ja no, siin on nii mõned no, üksikud ja, nuput, et ja näiteks millel on siin nagu mul ei jää käepärast. Mille on noh, mõlemad ühe sugu ja siin on küll üks, on kolm ja kolm niiviisi. Ja siis pead, jah, läheb kolmele ja siis läheb ta risti pidi, ta nuppi jälle. Mille nuppmal oli praegu? Ja niiviisi ja mängitakse. Jõu, ta domino on praegu. No küll, ei ole. Aga vanast jälle näed pikselt see noh. Siin oli teine kukka otsas. Mängi kevist ja tehtud ja traadis. Aga see on ikka praegu. Ja siia pannakse küünar otsa. Ja see pandis kuus osa küll. Jah, kuus osa küll panti niiviisi. Aga see on ise tehtud ikka, see on järgi tehtud. Aga no oli see on see pienist traadist. Ja oli ka ikka nii kullatu, no ne oli otsana. Aga sa mõtle, kes see on tenni nii targastu näed. Ei, see on järgi. See on see maale ka. Ta oli nii hea, näiteks kunagi hirmus. Ja ta maha kukub. Siin on juba siis natukene moodsam kui. No ka jah. Nendega panti ja see oli juba nüüd hiljem siis, eks ole. Noh, nuku panti siia, küünal panti siia ja siin panti osa külk. Noh, muud siin, noh, see on nagu dokumentikast, jah, et noh, muud nagu siin ei ole, et noh, see on sealt. No ta vanaegne mäng, et noh, ta on praegu, ja vaata, kus oli mäng, ta tsirkus, see on tänaseni välja, et noh, et niisugune tunne, et noh, nagu võiks ju uusi midagi mõelda, aga ta oli nii populaarne, et... Aga nüüd domino ja male, need on ka ikka nüüd sama. No male on ju vanast Hiinast juba võibust tulnud, et tarkade meeste mäng. Et mõni mäng nagu säilis nii muudu kaua ja... Vaata, ma ei tea, kas ma ulata kätte, kustu sa näit... Anna mulle palun ne valge üksiselt. Ma näitan, nad saadeti mulle... Jah. Et noh, nad on küll teisest ajastust natuke uuemad, aga need pidid olema siis no mõisa proua alus püksi, et nad pidid laiad olema, nad seelik, et noh, kohe vile hoita ja õhulise, nad kus on pitsid kõik otsas ja... Et noh, talutüdruku püksi on lina, sest on seal triikraua all, et noh, ikka vahe ja noh, siidi suka ja noh, mis noh, millis saks ajast väl. Ja noh, näed meestele, näed noh, noh, traksikud, suka, noh, mis nad on, need sokitraksid väl? Need on sokitraksid. Sokilipid on need, jah. Sokitraksid. Et noh, ma ei tea, mis, ma isegi ma ei kujuta ette, mis moodi kuskil ümber jala vist panti või? Ümber sääre ja siis see pannakse siis, näed siin see need jäävad oma vahel kokku niiviisi siit haagiga. Ja see pannakse siis see, no suka külge kinni niiviisi ja see on siis ümber kintsu. Aha, no tässä sama trippi nagu naiste suka all. Jah, see on nagu naiste trippi. Et see need jäävad pannakse niiviisi kinni. Aha, mis igavest juhtes. Ja noh, valik seal neid rahakotti igasuguse ja... Vaad, sa oled siin, näed, keera ringi. Ma ei tea, kas sa saad vastu valgust, näed. Räägi korra siis nendest kanistritest ja karpidest, noh, põhiliselt su tood... No need on, need on, teie karbid on need. No see on nüüd pisu uuem, peks ole, seal on vanempa veel ja... Vanema, see on siin osa, aga ei see nikkerdatud... See on nagu pressitud välja pleki niivis, muster niivis ja siin... Siin on see näed veel, et algus on harik kaas niiviisi ja siis siin on tõmmatav üles, et see tee ära hingaks on veel selline topelt kaas. Et siis siin on tee puru sees niiviisi.
ja selle on veel näed ka isegi näed, et võtmega veel käib lukk ette veel. Selle karpil on niivisi päris veel olnud. Või rahalaekas siis? Ei, ta on nagu teekarp olnud, näed. Tšai on peal küll, jah? No, tšai on peal, jah, et on teekarp olnud, aga ta niivisi nagu ikka väga luksuslik, et niivisi, et jääd käib võtmega lahti siin. Aga jah, siin on ka teis on ka. Siin sellist moodi, et kahan see muidugi ilma lukuta ja selle on ka